Γεια σας. Hello everyone. Today's lesson is all about daily routines. We will be going through the daily routines of a bachelor, a university student, and a couple with kids. Even if you don't fit exactly in their lifestyle, the vocabulary is super common and more or less relatable to everyone's life. The lesson will be packed with everyday life phrases in the present, and we'll also see some future and past forms as a light intro to future and simple past. In each routine, I'll also be showing you different ways to say things, so you'll get variety. Let's get started. Η καθημερινή ρουτίνα του Γιάννη. Το πρωί ξυπνάω στις 6. Πρώτη δουλειά, πλένομαι. Να ξυπνήσω καλά. Γρήγορα, βγάζω το σκύλο βόλτα. Και μετά ντύνομαι για τη δουλειά. Στις 7 παίρνω το μετρό. Και σε 20 λεπτά είμαι στο κέντρο. Περνάω από το φούρνο για τυρόπιτα. Στο γραφείο φτιάχνω έναν καφέ και πιάνω δουλειά στις 8. Στις 2 τρώω μεσημεριανό. Σχολάω στις 5 και πάω κατευθείαν στο γυμναστήριο. Στις 7 γυρίζω στο σπίτι. Κάνω μπάνιο και ξυρίζομαι. Παραγγέλνω κάτι για βραδινό και μετά ξεκουράζομαι. Βλέπω τηλεόραση και με παίρνει ο ύπνος στον καναπέ. Το Σάββατο κάνω τα ψώνια της εβδομάδας και βοηθάω τους γονείς μου. Το Σαββατόβραδο βγαίνω με τους φίλους μου. Και την Κυριακή παίζουμε μπάλα. Before we move on, let's pause for a moment and take a closer look at a few phrases we heard in Yanni's routine. Πιάνω δουλειά can mean that I begin a task or that I start working somewhere. For example, έπιασα δουλειά στις 8. Έπιασα δουλειά σε φούρνο. Another expression we heard is παίζω μπάλα. In casual speech, this is just a quick way of saying παίζω ποδόσφαιρο. I play football. Similarly, you'll hear βλέπω μπάλα, meaning I watch football. But if I say παίζω με την μπάλα, that means I'm simply playing with a ball, not necessarily football, just any kind of ball game. Η καθημερινότητα της Λένας. Το πρωί σηκώνομαι στις 7 και κάνω ένα γρήγορο ντους. Τρώω πρωινό, πίνω καφέ και πλένω τα δόντια μου. Το μάθημά μου αρχίζει στις 9. Μετά το μάθημα διαβάζω στη βιβλιοθήκη. Το απόγευμα συνήθως κάνω αερόμπικ ή γιόγκα. Το βράδυ κάνω μερικές δουλειές στο σπίτι και παίρνω τηλέφωνο τους γονείς μου.
Χαζεύω λίγο στο διαδίκτυο και πέφτω για ύπνο τα μεσάνυχτα. Την Κυριακή έχω ραντεβού με τις φίλες μου. Καιρό έχουμε να βρεθούμε. Let's pause for a moment and take a closer look at a few phrases. Let's look at παίρνω τηλέφωνο. This is a synonym for the verb τηλεφωνώ. Both mean to call someone on the phone. In casual speech you'll hear παίρνω τηλέφωνο, πήρα τηλέφωνο, θα πάρω τηλέφωνο. Using παίρνω τηλέφωνο is very common in everyday Greek. Τηλεφωνώ is perfectly correct too, but sometimes sounds a bit more formal or bookish. So it's often a matter of preference. Let's look at the verb χαζεύω. This verb is used a lot in idiomatic expressions and has a few different meanings. Killing time, gazing in surprise or amazement, observing a scene or view, and literally to become stupid. Let's see how these different meanings play out in everyday phrases. Χαζεύω στην τηλεόραση. Την είδα και χάζεψα. Χαζεύω την κίνηση. And here's another idiomatic expression we use when we are very overwhelmed by something or when we do something foolish. Πάει. Χάζεψα. Let's continue with our last daily routine. Η καθημερινή ζωή της οικογένειας του Άρη. Τις καθημερινές έχει εγερτήριο στις 6. Εγώ βγάζω το σκύλο βόλτα και μετά ταΐζω το σκύλο και τη γάτα. Εγώ φτιάχνω πρωινό και ετοιμάζω το κολατσιό των παιδιών για το σχολείο. Στις 7 σηκώνονται και τα παιδιά. Και παίρνουμε πρωινό όλοι μαζί. Πριν τη δουλειά, πάω τα παιδιά στο σχολείο. Εγώ δουλεύω στο σπίτι. Το μεσημέρι, παίρνω τα παιδιά από το σχολείο. Ξεκουράζονται λίγο και μετά τα πηγαίνω στο κολυμβητήριο. Το απόγευμα μετά τη δουλειά μαγειρεύω και διαβάζουμε τα παιδιά. Τρώμε, κάνουμε μπάνιο και βάζουμε τα παιδιά για ύπνο. Καμιά φορά βλέπουμε ταινία. Πάμε για ύπνο κατά τις 11. Και η ζωή συνεχίζεται. Ανυπομονώ να έρθει το Σαββατοκύριακο. You might have noticed the word εγερτήριο. Does Aris really blow a bugle every morning? Of course not. In everyday Greek, εγερτήριο is used playfully, like waking up is a strict drill. The point here is variety, different ways to say things. We saw ξυπνάω, σηκώνομαι, and έχει εγερτήριο. Now let's see how some very common verbs change in the past and future. Don't worry about grammar names. We'll just look at easy examples together. Μετά τη δουλειά πηγαίνω στο γυμναστήριο. Σήμερα δεν πήγα. Αύριο θα πάω οπωσδήποτε. So, πήγα, πηγαίνω, θα πάω. Now let's see how ξυπνάω shifts. Συνήθως
Ξυπνάω στις 6. Σήμερα ξύπνησα αργά. Αύριο θα ξυπνήσω στην ώρα μου. So, ξύπνησα, ξυπνάω, θα ξυπνήσω. Finally, let's see how τρώω shifts. Τρώω βραδινό στις 8. Σήμερα έφαγα πολύ το μεσημέρι. Για βραδινό δεν θα φάω τίποτα. So, έφαγα, τρώω, θα φάω. Alright, that was just a small taste of how everyday verbs look in the past and future. I hope you enjoyed seeing how different people go about their daily lives and that you find many of these phrases helpful to describe your own daily routine. This was our lesson for today. If you found it useful, don't forget to like, comment and subscribe. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. And I'll see you in the next lesson.